Minule meeldis eelmise põlvkonna Honda Jazz, aga minu meelest nägi see välja igati kaasaegne, uudne ning ilus. Kui tuleb välja, paljudele see ei meeldinudki ja sellepärast ongi Honda toonud turule uue Jazzi, mis näeb vägagi välja nagu üleeelmise põlvkonna Jazz, et see meeldis inimestele rohkem Jazz, mis läks siis tootmisest välja 2015. Aastal. Ning tõepoolest tundub see natukene taandareng ja ei saaks öelda, et see nagu 2020 välimusega sõiduk, pigem suuke 2010 välimusega sõiduk. Ja nii see kahjuks on. Ja ta on nüüd saada olenud hübriidina ning ka maastiku versioonis, mis kannab nime Crosstar. Tere tulemast taas vaatama naisklub seda proovisõitu. Uus Jazz sisaldab täiustatud juhiabisüsteemide, mis kannab nime Honda Sensing, kokkupõrget leevendav pidurdussüsteem, sõidurealt kõrvale kaldumishoiatussüsteem, jalakäijate ja jalgratturite tuvastus on ka nüüdsest olemas. Ja tal on automaatne püsikiirushoidja ning automaatse kauktuled ja liiklusmärkide tuvastussüsteem nagu moodsel autole kombeks. Sees on olemas 9-tonine puuteekraan, digitaalraadio, Apple CarPlay, Android Auto ja Crosstaris on olemas siis ka panoraam vaade siis teele ja siis horisontaalne 7-tonine TFT-ekraan on ka täiesti olemas. Ja siis uneb välja palju uudsem kui välisdisain. Ning istmekatted on Crosstaril ka veekindlad. Tal on siis ainult hübriidmootor ja see kasutab bensiini ja elektrit. Sellel on 72 kW ja 97 hobujõudu. Elektrimootori võimsus on 80 kW ja 109 hobujõudu koguni. Ja 3,7 liitrit seal on keskmine kütusekulu. Ja siis Crosstaril on olemas 3,9, natukene suurem maastikuauto selline. Ja kiirendus nullist sain 10 sekundit. Clearance on siis sellel Crosstaril natukene kõrgem, 15,2 cm, kuid tavalisel modelil on see 13,6. Kuid ikkagi mingid mägesi ja allutamad aga ei ole mõistlik minna, isegi siin videos nagu näete ühtegi küngast ega äärekivi rääkimata mingitest mägedest ei ole, et ainult selline sile kõrand ja siin nendele Jazzidele väga meeldib liugelda. Tema hinnad algavad 20 900 eurost, mis on ikka palju. Eelmise Jazzi sai juba kätte ju sellise 15 000 euroga, aga see ongi sellepärast ilmselt, et ta on hübriid ja see Crosstar maksab koguni 25 900 eurot, mis on minu meelest ikkagi natukene palju sellise pisikse autokohta. Lind peaks ikka 10 000 eurot odavam olema. Nii et jah, natukene selline kõrge hind ja teisalt siis selline natukene aegunud välimus, aga noh, tema samas tehnoloogiat tal on ja igati selline puutetundlik ja uudne Honda, kui mõningad miinused tal ja tõepoolest on. Meie kohtume teiega juba järgmisel nädalale.